असुमना निंथेमना तोमालगी मफमदा मचानुपी लेंबी सनाबो हाटखिबा मियोइसिंग अदुबो लमन खुंगनी हाइदुना निंथेम तोमालगी मयुमदगी खोंथांग तपना थांगदुना थोरई नकल अमदना कैरेन गुंबी माइबगी मयुमदा लाक्लम्मी मतम असिदि गुंबी माइबा सुमांगदा करिगुम्बा थबा अमा तौदुना लेरम्मी कैरेना गुंबी माइबबु उबदा कैरेना असुमना हाइरम्मी खुरा अई लाक्चरिये नानसु खुरागी युमदा लाक्चरम्बनी खुरा लेरमदबदुदा हाइनिंग कया हाइब ngमौद्रे ngसिदी खुरा लेरमसी तान्याम चारे इबुंगो कैरे नंग खुरादुबु करी हाइनिंगिने खुरा अतै किसु नते मपानसिदा सुम वारी साबसि नुवाइति मनुंग दोइना संगगा सासे हाइबबु खुरा यानी यानी इबुंगो ना हाइनिंग लिबदु मनुंग दे हेक्ता सासी संगो संग असुमना गुंबी माइबा अमदि कैरेन गुंबी की मयुमदा चंखिरमी इमुंग संगलब मतुंग गुंबीना मोरा अमा पीदुना फमहल्ले अदुगा गुंबी माइबना असुमना मुक हाइरे इबुंगो कैरेन वाफम अमत तानसि हाइबदु करंब वाफमना नंग खुरादी थबक यामना लैबनिना कुइना लैबदि यादबा दुनाने नंगना हाइनिंग लिबदो करिनो हेक्ता हायु खुरा अतै किसु नति ममांगदा हाइबदी चही खरगी ममांगदा थोखिबा लेंबी सनागी मिसी खुरा खंगब नत्रो इबुंगो खुरा काउबगुम लाकपगुम तौरे लेंबी सना हाइसी इताउ तोमालगी मसानुपी लोनथोक्तबी अमा लैबदुरो मानि खुरा महाक शिख्रे अदुबु महाकी थवाई अदुना अईगी इमानबा अमदी अइना थारुबा मियोई खुदिमा अमत्ता हिंगना हलखिदे अदुनु खुरा खुरादी लाइटिनगा खर मरी लेनबनिना खुरागी हइजबि तौरगा लेंबी सनासे मीगा हाइबदी ताइबंग मी अइखोइगा थवाई मागा लोइनाबा तिन्नाबा यादनबा खुराना मंत्र अमता सोनबियो इबुंगो खुरादी अदुगुम थबक्तु कोइरेदा थादोखिबा नंग खुराबु वारुबिगनुको खुरा आई खंगी खुराना हौजिक फावबा करी तौदे हाबदो नचा कैरेन लोइना खंगी अइना हाइबसि याबना खुरागी पुंसिदो याइफबा ओइगनी इबुंगो ओय इबुंगोना याद्रबनिना तौबा तारेदना अदो हौजिकति नुमित चुक युंगबा मतम ओइबनिना लागी थौरम तौबा हाइबसि खरा खजिक नुवाइगदबा मानदे अदुना येंगोय हौरे नुंगदांग पुंग बारो तारमदाय हाइबदी अहिंगी पुंग बारो तारमदाय नोंगालमदाय टाइमिंग अद्वाइदुदा इबुंगोनाने लेंबी सनाना लेखिदबा मफमदो मदुदगी फिजेने खंगदे करिनो अमा पोसक अमा पुरो हाइबदी लेंबी सनागिनी हाइबा पोसक अमा पुरो अदुगा महाकना ताइबंग मियोइबा अइखोइगा लोइना तिनबा यादनबा नंग खुराना सिलगेको हाइ सिबु खुरा मतौ करमना अइना लेंबी सनागी मयुमदा चलगा मागी फिरोल खुरा मधु नुवाइगदबा मानदेदा इबुंगो कैरे नंग खुराना हाइबसि हेक याद्रबा लेंबी सनागी थवाइदुना ताइबंग मी अइखोइगदी अदम नक्सिनदना महाकना तौनिंगबदा तौदुना लेरनी अइना हाइबसि हेक यारबा लेंबी सनागी थवाइदो अइखोइ ताइबंग मियोइबदा सोकपा थेंगबा उहनबा फावबा ngamloidoribaniने मियोइबा अमा हेक सिबा हाइबसि मागी लेरम्बा फुरित फिरोन पुनमकपुदी मई थादोक्लम्बा याय अदुबु मपाना लोना काना खंगंदना करिगुम्बा पोसक अमा हाइबदी लेंबी सनागी ओइबा पोसक अमदी सुंगसोइ सोइदना लोटलगा थमलम्बा याय अदुना नंगना चटलगा इमुंग अदुदा चंगलगा लेंबी सनाना पाइरम्बा थेंगलम्बा सेटलम्बा चिंगननगाय ओइबा पोसक अमा उबा तारगदी मदो पुरो पोसक तो हेक उबदा खुरानासु अदुम खंगनी लेंबी सनागी नत्ते हाइबदो फरे खुराना हाइरबनिना आई होरेन अहिंग हेक्ता चलगा लौरुरगे अदुगा थौरमसे खर थुना तौनबा तौसि खुरा असुमना कैरेना हाइरमलबा मतुंग कैरेन गुंबी माइबगी मयुमदगी सटखिरमी लेहौरिबा गुंबी माइबा कैरेनगी मौंग असिददी मसादा यामना हाइनेदबा तौनिंगदबा फावरमी मतम असिदा कैरेनगी नुपी चंगई मोय पाबो इबुंगो कैरेला अमदुबु माना करी हाइरमिनो गुंबी माइबा माकी नुपीना हंगकपा वाहंग असि पाखुम पीबा ngamlamde मरै तली कैसु नत्तेदा लाई मसा मखक खुरम्बियोदना अदुक हाइबा लामिबजानी नंबु
sai single or a bro. Numiti, what the Hindoctana, Maya Yorene, Saxu, Kalam Hiklam Shelley, Jojo, Aine, Saxana, Nabatoge, why don't get I talk to na Saktiramoko? Hoy my pabo, I tease a muggy, Asumna. Gumbi my begin to Piedo, Sakumlum the Sankiram. Gumbi my body, Kaidena Hiram Libasida, Taushira Tauro Shira Haibagi, Wakan Samam Nuduna Lerami. Nakalamadana Ning Tem, Maki Stone Catcher Adutam Namuk, Latlami. Matamasida Ning Temge, Tabok Shuribasi missing ado, Yamna Wana, Yamna Kanna, Tabok Shudun Lerami. Adubuning Tem, Maki Tabok Shuribasi ado, Hanatuna Ying Batauda, Magna Lady Baka Adutamna, Sankirami. Makongda Upliba, Kumung Adubulok Toktuna, Pamung the Kakalaga, Long the Hiptuna, Wakalama Kalami. I use you over die. Kurato Mana Hirpatugi Matunginadi. I know it's a limbisanagi the Mukta Lamon Kungani Hikri. Adubo I know Karamna Lamon Kungani. I'm a boy. It's a limbisanagi the Lamon Kumdamayadi. Asumna Masamatanda Hijaring, I Wakanda Posering, Tanja Asida, Limbisana, Makika Aduda, Sangai. Matamasitari Limbisanagi Satamasi, Ning Temna Uramdi. Paklangda, Mami oina Sakibasi, Ning Temna Urami. Matamasida Limbishana Sangakle Haiba Kangladuna, Ning Temna, Asumna Hirami. Ngaiko Karigino Shinamo, Nangi Satamadu Lotuna, Mami Gumna Saliba. Hayo Nang Aibu Nabumagni Haina Kanmangamatra. Matamasida, Limbisanagi Asing Basatamadu Toraktuna. Limbishanana, Makuna sign Tauduna Ning Temda, Asing Bamabung Magni, Kanbangangani Haiba Tazaba, Pirami. Masida Natana, why oina iraga, Paklang the Su, Yeklami. Paklang the Yekliba Wahi singer Sina, Ning Tem, Limbishanagi the mug, Lep Lagi. Amade, Limbishana hardly bemusing adubo, Laman Kumlage Haibagi, Apamba, Paurami. Matamasida, Ning Temna Mohori oina Hapkiba, a Fawadu, Sanglai. A fauna Sanglapa Matamasida de Limbishana, Kangaudana, Mankirami. Ning Temna, Pamung the hip to Naleramba Asida, a fauna, a Sumnahari. Sa. Nungtingi matam suore, ngahak potaba matam diore. Adusa, ngaranga tharaga numitarani di pagre, ngasidu, mayamgi kusumandu pidragadi mayam si aingonda chiron to wakaga horisa. Ta fa. Ay, mayamgi kusumando, sungsoi soida na pijagi, haying powder dingai biru. Panisha, adudisa, ay mumapana tongsakrage. Hoitada, a fauna hiram labamatung, a faw. Ning temna lady baka adudagi, tokirami. Adubuning temdi. Wakalda, Pukningda, Matokaramna Laman Kungatagi Haibagi, Chamamna Dunalam, Dungdang Waram Pung Manga Makai Mutarapa Matam Masida, Tabok Suba Simisingado, Tabok Suba Loiraga, Magi Mayum Tamda, Hanakirami. I found a Sumayam Gimapamda, Nashidi Kusuman Piradoi, Haying Oina Pirani Haiduna, Mayam the Haidami, Asumna, a foul, Mechinadubu Mutatlaga, so adubo, Ning Temgika Aduda, Tietlaga Tamlam, a foul so, Wakarisu Hairamda. Stone catcher adudagi, Mayum Tamna, Satkirami. Asumasum Haukibana, Ahingi Matam, Yoraklami. Ahingi Matam Yorpa Sida, Kairen, Naha Mari Manga Komduna, Tomalgi Mayumda, Laklami. Matamasida Toman, Pamunda Hiptuna, Lairami. Mapandaki Kairena, Tongadubu, Yamna Kana Tilami. Tiliba Tongi Makolasi Tabada, Tomal, Hush, Karino. Asuk Tingla Matamasida, Tong Tiliba Shibukananone. Hai, Thong Tilly the Bucanano, Asumna. Tomana Thong Tiliba, Dubucanano, Haina Hanglapa Asida, Pakum di Pida, Tiliba Tonga Sibu, Yamna Kana, Hanjin Tilami. Matamasida Tomal, Pamung the Gipuk Hawatuna, Tonga Sibu, Hang Shira Hangwashira Haibagi, Wakalda, Samam Naba Paurami. Karigumba, Mipatava missing Oram Labadi, Haibadi, Karian Hoigi Party Oram Labadi Haiduna, Tomal, Adukimati, Pakachavasu, Paurami. Adubu, Hanjin Tiliba. Tongashi, hang the Yadabana, Domal, Tongi Chapi, Adubu, Makada, Jingtarami. Aduga, Tong Adubu, Hanglami. Tong Hangma Tamasida, Kairen, live to Nalermi. Hush, Ibungo Nangoide, Nati, Asuk Tinglaba Hing Shida Nangla Babu, Nangukari Heninge, Pura, Nasasi Kanano Haiba, Kurana Hana Kankrabanato, Aduna, Lemishanana, Shizan Ramba Postal Amatang, Nasada Bibi, Karino Ibungo. Even when Harry the Bucarino Isado, Sikiba, Tahi Mari Pare, Mahagna, Laikidabanumit Aduda, Poloi Kibanumit Aduda, Mahaki Leramba Posei Punama, Mai Taba do the Yaukri, Kora, Oida Bangangano,
ai punama khangduna laklabani ngasi aina tawdoribse leikai sida khulla sida yai fanabani nasa nupi aduna mahaki thawai aduna leikai sida lambi sorokta hangalanda chatuna ai khoida ayet papirisi khurana kaimta khangba nateba kanade khura nasa nupi gi oiba haibadi nasa nupi na sijanaramba posak ama ai khoida piro ibungo ngami matagum ngangningi haiduna pangangda ngangbado nang khurada tawgano allore pangan sore khut hanma ngamlaroi matagum nakhoina tawkhiba singado khura ngasisu kaudri khura ingna tamna phajana hiring asida yahubana khura gi punsida yai phagani khura na putho haiba yadrabanina imung asida kari kari lege habada ai khoina yengba dare ai noi ke dore se imung nu sang asumna kairena lakminari bana ha singaduda imung de sangduna lemisana na sijanaramba pochai sing leibra haiduna phaga phakpa upu hangba mapam khudingda koichai chakhaiduna thirami asum thirakpana kairena tomana tumleba phamung adugi kangga makhada tarang masa makhak lerami tarang masa dubu kairena kangkha adudagi chingthoraklaga yengba matamda lemisana na sijanaramba haibadi lemisana na pamna setkhiba furit amakhak leirami haiba furit asibu kairena ta pairaga yummasidagi thadoktuna chatkirami lakminari banaha makhoi mari adusu kairengi matung ilami lehoriba tomal hai ibungo kairen isa nupige matangai jaraba isa gi furit tudangde mapai ngona pibiramo mapai na hayngwai leikhidaba matamda aigi poloiraba matamda isa adugi furit ado mapai na puraga chatlaga lairam lenda isaga nungaina leijaruge furit adudangde pibiramo furit adudadi pibiramo asumna tomana kaptuna hajarabasu taba tawda kairen amadi naha mari duga makhoi manga khonglei thuna satkirami ahingi pung 12 taramdai matam asida kairen amadi naha mari aduga gumbi maibagi mayumda laklami matam asidoi gumbi maiba amadi mahaki nupiga phamung amada punna tumduna leiri mapandagi thong thinbagi makholama gumbi maibana tarami matam asida gumbi maibana khalami madudi thong thiliba si kairen soidana oiramgani haibagi thajaba gumbi gi mafamda leirami khudak aduda tumduna leiriba mahaki nupi adubu tahan batauda yamna tamna phamung adudagi kumtharaga thong adubu hanglami thong hangma matam asida kairen oiduna leirami ibungo thengla matam asida o nang khura khange khurana haigibadu nang loina suna purak khura nang sai haibikhiba polam singado nasana loina purjadakle yengbi khura masigi phurichina lembi sanana matam amada letlamba phurini ha yam phare adudi yengoi khura lai tingi haibadi thauram tawbada changadaba khusu khalai khara laukthokluge nakhoine maningomda salu maningomda khura gi lapu hobo makhongdo khangedana lapu makhongduda leiramu khura ne khusu kholai khara pairaga mafam aduda khonglei thuna lake chalo oi khura yari makhaidi khara thuna lakpiyo khura asumna kairen na mari eduga yumadugi maningda hauri balapu makhong adu tamna satkhirami gumbi mai basu lai thoram tawbada changadaba thangon suri hek yengbada natai sadaba akiba tujungba phawgadaba potlam sing haibadi khusu khulai sing khaw masamada haptuna imungdagi mapanda thore nakallamadana ningthem phamungda tumduna leiriba ningthembo lembi sanana yamna kanna haudokri adubu numit asidi ningthem haugatlo haiba yakhidri haibadi lembi sanana masana paiduna haudoklebasu ningthem takhidri nakallamadana gumbi maiba kairen hoina leiriba lapu makhong adu tamna sangai mahaki potsai singadubu haibadi mahaki khuchu khulai singadubu leimaida phajana thamlaga kairena purakliba phurit adu gumbi maibana laurami aduga machinda mantra kaya amasu solami asumna mantra solaba matung gumbi maibana kairengi mafamda hairai ibungo kaire hojik tawgadoriba thoram masi yamna laiba amadi oiloidori aduna nakhoi lepliba phamliba mafam adudagi khongpham mamba phawba lengano ko khora aroi boina lai thoram sibo lai son tinson sonba haurage ko hayum itchu
itchu mi ga lai ga tin phade tin ga lai ga pumade duksina ba ko ding ma nisu itchu mi sing ni na hing ni mi sing ni thawai ni mi hing ni itchu tai bang mi ro mu ta thawai sakhang da ba pumade ni mu tai mu pumade ti mu lai mu pi yak phade itchu asumna gumbi mai bana mantra kaya ama solami nakala madana lembisna ki thawai adu tapna mami shamba horoklami matam masida lembisna arai bi thaduna ningthembu yamna kan hodokna ba honarami adubo laibak thibadi ningthem hagolo haiba yaram khidi asomdana gumbi mai bana lai gi thoram masi loi gi dori nakala madana amu lembisna ki thawai adu mami sham khirami ningthem tanja asida mikap thori ningthem na mikap thorakpa matam masidadi lembisna lairamdre adubo ningthem kariguma chingnaba amadi phawrami ngasai makai lembisna na ningthem bo hogdokliba adu ningthem gi maphamdadi manglaknaribani manglakna ba haibasi wa ngang basungamda manungda yamna akiba tuzungba phawbana maram oraga wa ngang ba ngamdabana ningthem lembisna na hogdokpa adubu haugatpa ngamkhidi adubu ningthem gi pungning wakhalda kariguma chingnaba amadi phawrami mahakna hogdokliba adu haibadi lembisna na hogdokliba adu ningthem gi pungning wakhalda asumna khallami kariguma thogdo amadi thokadore haibadi lembisna gi mateng panghaningba gi apamba ma soidana phawramgani haiba ningthem gi wakhalda phawrami nakalam madana gumbi maibana laishon tinson loirakpa asida asumna mu haire itchu tak thak pirabani nangi haloko na pham nahan phamda no nate phamna tero itchu yet phade lai phade yet phade itchu ibungo kaire khura na ne phajana langdai na khrabani adubu yangoi she payo nangna purakliba phurit che payo aduga ne nangi phurit asina mapham saba kanana su uroidaba lauba phangloidaba paibe yaroidaba haibadi mina hek yengbada uroidaba mapham jaga amada nangna khangna thamu khuragi mapham dadi leheide thauram masidi matanga swai sida sum loirani lembi shanagi thawaina daibang miyoiba aikhoiga wari shanaba amadi mahaki thawai aduna daibang miyoiba aikhoigi mitna mahaki thawai adubu kaidaunungda su uba phanglaroi thauram si loirabanina khorasu haksang si ithin hek thindui aduna ne khora imungda changlage ko asumna gumbi maibana hairam laba matung gumbi maiba imungda changkhiram gumbi maibana haikhiba wa singadu kairen amata chithaba tawdana kawba leitana lembi shanagi phurit adubu pairaga naha mari aduga makhoisu gumbi maibagi mayum madudagi satkirami matam masida yamna angakpa thogdo amadi thokadori kairen hoina gumbi maibagi mayumdagi thoraklaba matam lamhang amada ikhang khangodana ningthem lambi mayaida leptuna lairami kairen hoina yengba matamdadi ningthem gi saktam masi uba phanglamdi adubu kairen hoi karisu thousada haibadi makhoi manga suri khanduna akiba phawda ningthemna lepleba mapa adu tamna adumak sangshilami matam masida ningthem gi saktam madu urami ningthemna su lakliba makhoi manga adubu kairen hoi gi mini haibasi ningthemna su khanglami kairen hoi bu ubada ningthem aduki matik shawningba phawrami lemisna gi mapa tomana haikiba wari singadu taruraga kairen bu ubada ningthem hena asawba haibadu oirami matam masida thinglo ahing matam masida nangna lambi mayai sidaga phallaga leplidubo nathoi masa du matang swai sida loiningabo nang angi tu kaina nang angi tu kaino ba shadagi su hena tamthiba minungsi khangdaba nangbu aina kidoba kiduno ngaside ningthem kanano haibado nakhoisu chapchana khangangani magi sidi aikhoibu phurage haibagi mawongnine noi kidore mangde leplibu nupa she manam tatpa makhai yayiyo asumna kairena lakminariba naha mari aduda ningthembu phunaba hairami naha mari adusu ningthembu phurgi matagum sangsilami adubu
Ningthem araiba midi oiramdi. Ningthem ing tapsaba mong hajadaba malabasu Ningthem phuna sainabadadi aduki matik hairaba nupa ama oirami. Asumna sangchalakliba makhoi mayam adubu Ningthemna amamam toina phurami. Ningthemna yamna haina singba mawongda sangchalakliba naha mari adubu phurakpa sida kairen aduki matik angakpa phawrami. Phibam masida kairen tumina leibadi yararoi haiduna kairen su Ningthembu phuragi matagum sangsilami. Asumna sangchalakliba kairen su Ningthemna yamna phajaba mawongda phurami. Mamai mamit pungkai kaiba makai Ningthemna phurami. Adubu Ningthemde kairena pairiba phurit adu Lembishana gini haiba khangdabana Ningthem kaiden amadi lakminariba naha makhoi mari duga makhoi manga puna phuramnaba matung Ningthem mafam adubu thadoktuna tomalgi mayumda satkirami. Soktuna lehoriba kaiden ngasai mana paikhiba phurit adubu kadai waida takhrabano haiduna koyeng yenglami. Laibak fabadi lembishana na lilamba phurit adu narak mungchongoi toba jaga amada taduna lerami. Ningthem khudak aduda phurit adubu ta pairaga lakminariba naha mari aduga makhoi khonglei thuna mayum tamna satkirami. Asomdana Ningthem tomalgi mayumda laklami. Matam asidadi tomal soktuna leirami. Soktuna leiriba tomal sibu ubada Ningthem masado ipa pakhana khura kainu khura na tobirama sibo se amta hogolo se tamna se khura gi phong sidang aktang phamji se asumna Ningthemna tomal ba hogat piraga tomal tumliba phamung aduda phamallami. Matam asida tomarna Ningthem gi mafamda asumna haire ibunga isa lakpa ipa yamna pele adubu ipa na thawai dagi hena lumna lojaba isa nupigi amatta ngairaba thawai adubu mifattaba singaduna puduna chatkhare ha khura ichale min chanagi karambano ibunga khurana shiraba matamda poloiraba matamda happiyu haige khana thamjaba isana pamna litkiba phurit ado kaina laktuna puraga chatkare adubu makhoina phurit adu pubagi maramsu sungsoi soidana leiramgani khura asiba magi phurit phuron pubusibu nate makhoida kana basi karino ibongo Ningthem khura haige asiba thawai amagi phurit haibadi thawai aduna miyoiba taibang mi ai khoiga unaba yanaba makhoigi posak amamam tang yumda thamlammi aigishu isanu piya dugi pamjana litkiba phurit ado tarang sida haptuna thambani adubu kairena laktuna pukri makhoina puribado atai karigi shuoramla isa aduna nakhoiga marak ta wari shanaba pangliba mapaiga thenglaba ahingi nongyai matam maduda isaga wari shanajaba pangliba adubu makhoina pangdanaba phurit aduda laiwa tinwa tausillaga isaga aikhoiga marise lapna ningaige kairena sinba soidana oirongani khura hayusinadi ngasai kairena paikhiba phuritu oh khura ai wakhal tare aina ngasai khura gi yumda lakpada kairen hoido lambida thingnai aduga angang ba masugi phurit ama kairen gi oi thongba khutta paikibani madu soidana oramatai khura ai phurito yamna thuna mulugi ibungo khara thuna chana pigi phurit ado nangna muloro isaga ai khoiga nungthi numi khudingi unaba yanaba phurit adubu nangna mai thado haibadi laiwa tingwa toksin khraba phurit ado ai khoigi nakta thambagi kanaba leiraroi achamba phurit oidre hojikti phurit adubu mai thakrabadi ai khoiga isaga suwari watai shaba thawaiga taibang mi ai khoiga unabagi ayaba su leigani chalo nang phurit ado yamna thuna lauru chu chalo hoi khura ai khara thuna laurgi asumna Ningthem ngasai kairen hoiga funa khiba khana saina khiba mafam adu tamna khonglai thuna chelaklami matam masidadi mafam masi kana su leiramdi
matamsi nongsu nongfu ngalaklami nong ngalakpa matamasida di ningthem lambi sorokta mioi kharana walking siendona lakpa si urami adubu ningthem gi mong matawasina karigumba chingnaba kharadi phawkhrani haibagi matagum ningthem karisu tawdaba saraga mahaksu walking sensin narami auba misingna ningthem su walking siela boy khanduna wa karisu hainaramdi adubu ningthem kaiden hoigi mayum khangdabana kaiden gi mayum da chatke haibasu khara khawtak sarami asumna ningthem amuk hana tomal gi mayum da laklami matam sidadi yamna angakpa thamoi sokningai oiba aki tujungba phawningai oiba masak haiduni tomal laimai thakta tuduna thawai yaudaba haksangum tumduna leirami uriba saktam masida ningthem khura kaino khura nang tobiram sibo khura se mitpangu khura asumna tomal masamaki mayumda ngarang nungdang kairena fukiba haibadi posai adubu munaba honabada tomalgi mafamda masing khangdana kairen hoigi miyoi singaduna phubirami masadagi sinthaраkleba ikeng kaya aduna saina khangma ngamlaktabana tomal aroiba mikup haibadu yoroklabada tomalgi thawai adu lairam lenda satkirami thawai yaudaba tomalgi haksang adubu kolduna ningthem thamoi sokna tingthajarami asumna tomal leitaba sida lekai aduna leiriba miyoi sing tomalgi mayumda laktuna tomalgi mathau mangam pangthoklami adubu ningthemdi ningamdaba kayana thamoidu porok saklami ningthem nungthengi matamda ahangba achikpa mafam amada naitom tarak leptuna wakhal kaya ama khalami ningthemgi thamoida khanjarami lembi sanadu amuk hana uba phanglaroidra haiduna yamna ninghannaba leirami asumna nungdang wairam yaurakpada kairen magna ngasai paikhiba lembi sanagi furit adubu kanasu uroidaba mafam amada kairenna losinduna thamlami adubu ningthemdi lembi sanagi laman amadi tomalgi lamanji singningba masado khawrangbana su loirami ahingi matam yaurakpada ningthem tumlami ningthemna tumlingai matam masida ningthemgi mamangda lembi sanana khonjen thokna asumna hairami tamo nang nachalaigi laman khungani haikhiba natro aduga karigino nangna ningaidana tumduna leiriba chalo hajimak chatuna aibu hatkiba miyo singadubu tamona laman namukta khumbiyo natrabadi ai lairam lenda chatpa ngamoidore tamo asumna ningthengi mamangda lembi sanana tingthabaga loinana hairami matam masida ningthem mikap khangthok thoklami phuk hawgatuna mamai mamit humang marik kaduna ningthem karino tawribasi haiduna masada hangjarami asumna mamangda lembi sanana khonjen thokna hairamdagi ningthem hena thona ama hapagum khalami numit asigi ayuk ngata hawgatuna ningthem khul aduda kairengi mayumbu hanglami adubu matam masida kairen haiba misak asi sadagi hena tamchiba yamna sathiba haibadi khulachida tawningbata tawbada athingba kanamta leitabana ningthemna hangluba mipung khudimakna khangde hairaklami maramdi kairengi maramda ngangnaba mipung khudimak kairenna miyo singadubu yamna tamthina phubirami police singda wakatlabsu watem labasu kanaba amata phanglamdi masina maram oiraga kairengi mayum khunja singaduna amata hairakhidi ningthem tokphom khangdabana uku amagi makhongda phamduna leirami tanja asida angakpa haiduni aing amagi thogdokta ningthemna phukhiba naha nupa ama ningthemna urami ningthemna uriba naha nupa asibu kadomda chatkimna haiduna ningthemna kupsen senaduna leirami laibak phabadi ningthemna uriba nupa asi kairena leiriba yum aduda sangkhirami ningthemsu lona tunglomdagi changlami matam asida kairen amadi naha mari aduga thangoina leiriba mafam aduda yu thaktuna leirami akomna changchalakliba naha adusu makhoina thakliba yu adubu mahaksu thakpa yaurami aduga yugini sana tapna panba hawrakpada nokna asumna hairi ngashigi numitse khwaidagi nungaiba numini aibu hatkani kaina aigi mang aigi tungda kuin inarambi lembi sanagi thawaisu mafam khangdana adumak mangkhri mi mang sidadi amuk phawdi u phangdri masidagi hena nungaiba kadai de lorune
asumna kayen gi yamna thawi usitaba mong matawasida ningthem atuki matik sauningba phawrami adubu makoina sanariba wari singasi kari kari no haibadu ningthemna khangdoklage matagum wadi ngangda yamna tuminna sangoi adugi phanglang aduda manakong napsinduna tarami makoi manga aduna yu thakna thakna sanarakpa matamasida nupa naha amana asumna hairi tagaire ngarang paikhiba furit adubu takairina kadaidabu lula thamki haidi aina hangjarisha lanadi lobinuko karigumba mina khangkhradi ek nuaitedana thawaido muk thoraga aikhoi mari simuk siradi akoidi loiri he sahi susudri haidi sahi budi kun khara henjaraba adu akoidi yam angang ojariba ta kairende sahi su kunthra helabani da khara lairaga nifu hairani oi wafamada anirak sun hairakan sahi yamba yamdaba furit adugi matangda nakhoi wa karimta ngangpa yar furit adubadi aina phau hapnaba phaukai nakhoi gyan taridana maduda lotuna thamlibani kanamtana su uraroi aikhoi khakta natana se thakchalo aijalone thakchallone asumna kairena furit adubu lofam adu na singaduda haidoklami phanglangda manakong thangjandona tariba ningthemsu mafam adu khanglabada ningthem mafam adudagi tumina thoktuna kot aduna leiriba mapa aduda satkirami matam asida hena laibak phaba haibadu oirami hairiba kot asi solondana leirami ningthem mirak narak yengduna kot asigi thong asibu tapna hanglaga furit adubu kadaida lotpage haina koyeng yenglami matam asida kot adugi chuthek oirapna furit adubu chekhaw amana yomduna leirami yomduna leiriba chekhaw adubu ningthemna tap pairaga kot adudagi thori aduga chekhaw manungda yawriba furit adubu yenglami matam asida lembisanagi furit adu oiduna leirami furit asi ningthemna khudakta mai thaduna manghallami aduga kaiden hoina leiriba sangoi aduda laklami matam asidadi furit adu maina tumna chakhrabanina lembisanasu thawai oina thorai nakallamadana ningthem kaiden hoina leiriba sangoi adugi phaklanga tainana ningthem makoina sanariba wari singadubu taram asumna ningthem makoina sanariba wari singadu taba loiraga satlage haiduna khongthang ama thangba matamda khangaudana makhon thokpa yaba posak amada ningthemgi makhongna nesillami khongna netpagi makhon lasi tabada kaiden hoi mami mana singatuna phuk hawatlami sangoi adugi maningda thoktuna kanano haina yengma matam masida ningthem oiduna leirami ningthembu ubada kaidena yamna usitaba mongda machin marai ado phaidi makhongdu chumna lepa ngamboi ngamdoboy asumna haine nang nasana na khong thungna sijarage dana laklaboire namituda nangna ikhoibu yamna laina phukibagi laman singning na leiribani ikui dana nongalakpa mikup sida nangna aikhoigi yum sida na khongna thungna thawaidu lobiro hadana laklabani nang sidi nang losin badare asumna hairaga makhoi manga adu pulak oina ningthemgi mafamda sangsilami ahambadadi ningthemna makhoi manga adu tapna phurami adubu makhoi manga adusu yugi ni sana ngawbo oirabasu makhoi oina pulak oina sangsilakpana ningthem amamam to oina pabadu ngamlamdi makhoi manga na yomsilaga ningthemda onsilaga oina phurami matam asida ningthem aduki matik sokhirami soktuna leiraba ningthemgi maida khosaungraba kairena maki kinnaduna ningthemgi mamaida hanjin thindatlami matam asida ningthem maki maithong adu ikheng tana pungang nganglammi siraboi khanduna kairena ningthemgi masa adubu thangkatlaga makhoigi sumanglomda puraklami matam asidadi kairengi mama mapa amadi mahaki machimanau kanamata leitabana kairena ningthembo hatningba mongda haibadi phuningbba mongda phuraba matung hatlagi matagum sumang aduda thangdoklaga hipanduna thamlami matam asida kairena sangoida thetuna leiriba lauri thang adubu lautharaga ningthemgi manakta sangsilai ningthemgi masa manakta leptuna kairena nokna asumna haidami nasara na khongna thongna sijarage na lalamni na lanbi tare ne ha ko lanbi rage ne ko asumna
ꯀꯩꯔꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯔꯦꯟꯗ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯠꯂꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯃꯁꯥꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯔꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ पुलिस की टीम लाक्लमी मतम असिदा पुलिस की टीम अदुना तिलिबा मियाम अदुबु कंट्रोल तौरमी पुलिस सिंग अदुना मरांगी मतुंग इना लोगी मतेंग लौरगा महाक सुंसोय सोयदना सैराक पीगने हाइना निंगथेंबु पुदुना चटखिरम अदुबु कैरेन करिगिदमक्ता महाकना हालिबनो हायबदुदि इमुंग मनुंग अदुसु चिंगनदुना लेरमी असुमना था अमगी मतुंगदा निंगथेंगी इमुंग मनुंग अमदि कैरेनगी इमुंग मनुंगा कोर्टा वाइल चथरमी वाइल चथरकपा मतम असिदा मागी ओइबा वारी पुंबा लिनरमी मतम सिददि कैरेनबु नुक्सिदबा मियोइसिंगना कैरेन तौखिबा थबकसिंग अदु अमता चिथदना मियाम अदुदा हाइरमी इथा थाजदना अफाउनसु कैरेनसी यामना फत्तबा अमदि लिंबी सनाबो हाटपदा चेनबा मिसकने हाइनसु कोर्ट की जज की ममांगदा हाइरमी नकल अमदा लैरिबा कैरेनगी इमुंग मनुंगसिंग अदुना असुंबा हाइबदि मसानुपाबु हालिबा मियोय सिबो सैराक पीनबा यामना कन्न होटनरमी अदुबु असुंबना जोय ओइगनी हाइबदु मरिक चुमले सेमजिन साजनबदा थाजनिंगाय ओइबा वाय अमता यारुक्तबदा कोर्ट की जजना निंगथेमबो थादोकलमी असुमना मतम खरा हौख्रबा मतुंग निंगथेम महाकी मंगलान अमदी महाकी ताइबंगदो उखिबी लेंबी सनागी सक्तम अदुबो महाकना सेनदुना लैरिबा स्टोन केसर अदुदा लेंबी सनागी सक्तम ममा ओइना मूर्ति ओइना सादुना थमलमी महाक लेंबी सनागी मूर्ति अदुदा येंगना निंगथेमगी अवा पोथावमसु ओइजरमी मफम अदुदा थबक सुबा लाक्लिबा सिमिसिंग अदुनसु लेंबी सनागी मपोक नुमित्ता ngamjaba hailai amamamtasu कच्चरमी असुमना मखा तारकपा पुंसी महिंगदा निंगथेमगी पुंसी अदुकी मतिक नुंगाई याइफबा हाइबदु ओइखिरमी असुम तौदना थवाइमे हाइरिबा वारी असिगी वारोइसिनसी मतांग असिदा लोइजरी मतुंग तारकपा वारीदा तोंगान किनिंगाई ओइरबा वारीसिंग पुदुना लाक्चगे हाइबा वफमसि थमजरगा ngasi gi oinadi mayamdagi kainanaba yathang nijari